Hinterher gehn mer immer noch krumm. Ja, pass auf, Platz haben mer natürlich keinen. Wie meistens. Pass auf, Schädel weg. Meine Blämidipf brauch ich jetzt mehr nimmer. Urne weg. Die gelbe Farb. Das gelbe Holz, gell? Mister Peakstone, ab damit. Der Sandstein. Ja, mal da einer. Die geschredderten Blattl. Und meine Wildflower braucht die Tundra Flower. Die gefallen mir besser. Die eisernen Slabs. Warte mal, Slabs. Peakstone. Weg damit. Adobe Slabs. Weg das. Dann hab ich zumindest mal wieder Platz drin. Das Holz brauch ich eh nimmer. Wildwood. Noch mehr Sandstein. Der Canyonstein. Brauch ich nimmer. Ja gut, muss langen. Sticks haben mer genug, gell? Das heißt, ja gut, doch noch ins Bett. Ab in die Savanne. Aber erst einmal gönn ich mir e Brotzeit. Eine Brotzeit. Her damit. Ein Bayer braucht ein scheiß Sandwich. Nach der Plagerei. Aber fehlt dir meine Energie? Nicht, oder? Schön. Warte mal. Da hilft dann grad ein Heilbad. Die Savanne. Hammer, gell? Savanne und Dschungel. Eine doch. Pass auf, wie schaut's denn aus da? Savannah-Gras in Hülle und Fülle. Sehr gut. Da ist der Schrubb, her damit. Ja, Mann, dann Rasenmäher. Jetzt hab ich ja gut. Wollt ich gar nicht. Savannah-Gras von der Bolten. Ja, ja, die stolze Wildsau. Problem, oder? Ich hab mir schon gedacht. Es Posthockhorn. Um Gottes Willen. Alter. Hätt ich gemeint, die fressen mich zusammen. Ich glaab, die waren e bissel sauer, weil ich den Big Boss erschlagen hab. Nee, Mann, lass des drin. Da is es Feuermausi. Was is des? Rocky Dirt. Geil. Wildflower. Aber die wollt er net. Die wollt doch ausgiebig die Tundra Flower haben. Wart einmal. Jetzt, wenn ich den Big Boss erschlag, dann flippen die anderen aus. So, mal. So schön, Gottes Willen. Also, das is Wahnsinns. Du schon, oder? Die blöde Rotz. Schau mal die so. Die Schweineplage. Ja, pass auf, die rosen gleich. Was is das? Auf und davon. Bin doch ein friedfertiger Kräutersammler. Ja, pass auf, jetzt hab ich 143. Ich mach mal die 200 voll. Und von den Schrubb hab ich 29. Aha. Der Guckel. 200. Ja, pass auf, die Strupp noch. Machen wir 100. Da wird der Dschungel gehen. Mit dem Wildwood. Ja, Mann. Das schaut e bissje kahl aus, schön. Was abgemacht. Jetzt hab ich 65. Ja gut, die kriegen mer schon zusammen, die 100. Was haben wir da? Parchwood. So, ja. Extra Holz, gell? Wie schaut das aus? Im Vergleich. Also Parchwood und die normale Crackwood. Aha. Ja, und das da, das Elend. Und dabei grad noch das Wheat, gell? Wart einmal, fünf noch. Dann sind wir bei 100. Das passt schon. Ja, pass auf, mein Teleporter, wo war denn der? Da haben wir eine Höhle, aber mit die Hobby. Okay, Leute, jetzt brauch ich grad noch Tundra Flower. Und die Tundra Flower krieg ich. Wobei, ich hätt eigentlich, gell, ich brauch das Wheat. Und das Wheat krieg ich. Ich glaub, da drüben irgendwo. Ein eisiger Gockel. Schuggi. Wart einmal. Sind wir da richtig? Schon, oder? Der Weg zur Tundra. Dauert grad e bissel. So, wart einmal. Ein paar Logs, gell? Schon dir. Etwas Honig, gell? Zur Abwechslung. Nimm e bissje was mit, gell? Wenn schon do bist. Pass auf, die Tundra. Do hammer grad Gras. Do sin mer richtig. Hebt der Wild? Nein? Aber die Tundra-Flower. Hätt ich schwören können, gibt da das Wild. Ja, pass auf, 100 Stück, gell? Do hätt mer Donnerbaum. Aber kein Wild, gell? Do hinten nochmal Wüsten. Moment. Ja gut, fliegen mer zurück.